Jambo les amis de la liberté, hapa tuko ndani ya Freedom TV. Kama mnajua tulibambia tutokea Butembo, tutatembelea Butembo tukie tuonane na kila artiste musicien wa Butembo mwenye iko na evolue très bien mu musique revolution, na ndio maana ilituleta leo Butembo. Tuko na artiste musicien mkubwa kabambi sana mu ville ya Butembo, revolutionnaire, atajipresenter mbele ni mtasikia. Jambo ndugu. Jambo tena, jambo les amis de la liberté, jambo surtout batoto nobili na Kongo yote, jambo les amis de la liberté banakusikia bam de bamu. Okay, bam de bamu kuko benye bakujue me banakusikia. Bam de bamu ndio artiste musicien revolutionnaire, alipiga chanson na Delicate Idengo. Na tupatia titre a chanson tulima na Delicate Idengo, titre ni Monisco nafanya nini? Titre ni Monisco bila tuua kama nzi na Monisco iko naona macho bila kwanza kakapela kidogo biko na tuua kama nzi oya na Monisco iko na na biko na tuua kama nzi na Monisco iko na tutapigania utetea wa Kongomani na kupinga misaada ya kimazarau. Monisco mbele ya FARDC anakuwa sabebe, anakunya bibero, FARDC analala njala merci. Okay, bam de bamu kama Idengo akufe, mbona hatuyaona mzima iko namna gani? Idengo akufe tayari ndio shasuku chanson ilifanyaka. Chanson gani ndio iko disponible yenye shasumbua watu sasa? Chanson ilisumbua ya kwanza ilikuwa hommage ya notre frère Delicate Idengo, na ya pili ni Mai. Iko déjà la sécurité. Iko déjà ku YouTube ya 2 jours. Mai iko chanson limba wewe peke ama ni en collaboration avec l'artiste musicien from Shege Goma Odi Life. Iko hapa deja mu vile Butembo, na tuko na concert le 29 na wanapenda wamuone, watamuona le 29. Tutafanya naye pale chanson pale mbele kwa podium avec d'autres artistes que watu wanajua wa Goma, wa Mabeni, Nicha, partout famille de la liberté wote tutaonekana si possible. Ile concert itakuwa wapi? Concert itakuwa mu milieu de la révolution de la ville de Butembo sur ndio itakuwa siku gani? Itakuwa le 29 juin 2025. Benye muko Butembo Beni mkiwa mspenyere concert ya artiste musicien Bam de Bamu itakuwa hapa ndani ya ville ya Butembo. Okay, bafani banataka bajue mingi zaidi. Wewe na Idengo ilikuwa kae jumu finire